Samuel ni na alian som le sagi Ahithophel thu gen te Hushai in zo tua zo asot lo in Ahithophel in Absalom kianga mi tul som le tul ni hongtel sakin keima kwan khia in tu zanin David kadel ding hi ama gimin lung kia in a om lai takin ama ka hi dinga ama ka am kham sak ding hi tua hi le ama to a om mi khem pe tai ding hi keima in kumpi pa bek kasat puk dinga mau thakin apasal kiang azot king ma bangin mi khem pe nang kianga kongcha pi kik ding hi nang ma in mi khat bek nun tang na zong hi mi dang khem pe nuam takin om ding hi achi hi tua thu gen na in Absalom le Israel upate khem pe dung kim sakhi tua chiang in Absalom in arkhi mi Hussein zong samun ama thu gen ngai phot ni achi hi Absalom kianga Hussein hong pai chiang in Absalom in ama kianga tua bang in Ahithophel in thu gen hi ama gen na bang in hi ding hiam tua a hi keile nang gen in achi hi tua chiang in Hussein in Absalom kianga tu tung in Ahithophel thu gen hoi lo hi achi hi tua bana Hussein in na pale ami te mitha ha thia gamlaka anote akilak sak bom pi bangin amaute a he na the hi tua bana na pa gal do na lam sang asiam hi a mi te to zanin ama om khom lo ding hi tu na ngonin ama dum khat sunga a hi a mundang khata a hi zongin bukhin ding hi kisim chil na a mi pol khat sile tua thu aza mi peu in Absalom azui mi te laka asi om khin hi chiding hi tua chiangin alung tang hum pinel kai lung tang abang gal hang mi pa na ngon law na to lung ke gop ding hi bang hang hiam chi le Israel te khem pewin na pa mi tha hat a hi na le ama to a om mi te mi hang a hi na theu hi a hi hangin keima ngai sun na hi bang a hi dan panin Beersheba chiang dong tuipi ge ya se nel bangin atam Israel mi khem pe nang kianga khom in gal sim ding in nang ma na kwan ding hi tua chiang in ama imu na mun khat pewa thei khol loin I hi gop ding hi ama le ama to a om mi khem pe khat zong kisit lo ding hi ama khopi khat sunga anung kik le Israel te khem pewin tua khopi sunga khaw hwal pai pi in tua lai muna suang tang khat nangon akimunon lo ding in kwam sunga tua khwa ikai kheding hi achi hi tua chiangin Absalom le Israel mi te khem pewin arkhi mi Hussein thu gen pen Ahithophel thu gen sangin hoi zo hi achi u hi bang hang hiam chi le to pa in Absalom tunga sian na atun sak theina ding in Ahithophel thu gen hoi in alel ding to pa in ase sa a hi tua chiang in Hussein in siam pi Zadok le Abithar kianga tua bang in Ahithophel in Absalom le Israel upate kianga gena tua bang in keima in thu ka gen hi tua hi chiang in tu in manlang takin mi solin la David kianga tu zan gamlak tuinga munte a giak ke in la bang hi tale gal ka in tua hi keile kumpi pale ama to a om mi khempeu hongki bal tum khading hi chi in gen sakin achi hi tu in Jonathan le Ahimat in Enrogela nga ku hi na sem nu mei khat pain amaute kianga gena amaute pain kumpi David kianga gen zelu hi banghang hiam chile amaute khopi sunga alut lamu akimulo ding a hi hangin tangbal khatin amaute mu in Absalom kianga gen hi tua hi chiangin amaute gel manlang takin pai khia ua ahuang sunga tuikhuk anei bahuri ma mi khat ina tungu a tuikhuk sunga amaute tuak suku hi tua chiangin anumein khuna khat lain tuikhuk gong tunga pha a tua tunga anzala bangma ki theilo hi Absalom na sem te tua nu ina hongtun chiangin amaute in Ahimaaz le Jonathan koila ya om a hi u hiam achi u hi anumein amaute kianga amaute luigal khata pai khin zo u hi achi hi amaute in zong amu zo lo u chiangin Jerusalem achia ki ku hi amaute apai khiat khit chiangin tuikhuk panin mi te hong pai khia u a
pain kumpi David kianga athu genu hi amau te in David kianga dingin tuigal khata manlang takin pain banghang hiam chi le tua bang in nangma lang khata Ahithophel in thu gen hi achiu hi tua chiang in David le ama to a ommi khem pe dingu hi amau te in Jordan kan tanu a khobak chiang in Jordan akan tan nai lo khat bek om non lo hi Ahithophel in ama thu gen akizui lo amu chiang in ala tut pha bo in ama khopi a in anuak cha hi tua chiang in ama in a in kwan bai hom saka aman chiang in ama ma guyok hi ama sia apa hana ki voi hi mahanani ma David tung tua chiang in mahanani ma David tung hi Absalonin Israel mi te khem pe to Jordan kan tan hi tu in Absalonin Joab tangin gal kap te auk ding in amasa koi hin hi amasa pen Nahas tanu Abigail aten pi Ishmael mi a hi ithar min nei mi khat tapa hi ya amanu Abigail le Joab nu Zerua a unaw a hi Israel te le Absalonin Gilit gama gya phol sa tu hi mananani ma David atun chiang in amon mi te gam rabba khwa panin Nahas tapa shobi le Lodibar panin Amiel tapa makhil le Rogilim panin Gilit mi Bazilain lumna te kwang te le leibel te mangbu ham an kan bepi le besan khwai zu le bong noi thau khal le tu le sa thau khal te David le ama to a ommi te nek ding in hong puwa ku hi banghang hiam chi le amau te in mi te gam laka gil kialin gimin dang ta ku hi achiu hi